Usaha sado barang tuo ko lo, nyo ado guno tu nyo. Oh, pato ko ko, proyek manabang sagu. Ha, ko nyo ko, pato. Manyabik rumpuik, agak tigo karuang, ampek karuang. Ko nyo, sabik. Tok manggamba, ado borongan proyek. Ha, ko nyo, kedong. Ha, ko ado proyek, ko mamalah limau. Ha, ko nyo ko pisau. Biaso sado kini ko. Tahuan ado rasaki kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Yo, a kaba Ngku? Ambo mancari japuak, Pak. Ah, duduaklah Ngku lu. Tarimo kasih, Pak. Awak nak capek, ah? Ah, capek. Ah, tu di balakang ni, mo. Balakang, yo, Pak? Yo. Ambo caliak dulu. Yo. Biaso lah masih tuo ko sado lu. Ma tahuan kalau ado urang mutuah masuak September awak ni lai. Oh, japuak. Eh, ko. Ah, wah, masak, wah, kalua sado lah, ai. Iyo, Ngku ah, barang-barang tuo ko diasah sado lu. Patuik mungkin kan kaduo manyayo mangarai September awak lai. Ah, kaba tu, Ngku? Ah, salam lah, tu dulu. Ah, ini, Ngku. Dilap tangan ciek lu, ah. Ngku. Wah. Sehat Ngku kini, eh? Japuak bajadi nah sehat, ya. Ah, sehat Ngku, alhamdulillah lah, Ngku. Ah, tu, ado kaba tu? Ah, manga lipuak ini ko? Masak ko nyo, Ngku, ah, sabik, ladiang, pato. Kini ko yo takah ko. Ah. Harian ko biaso, eh. Harian, harian masuak Ngku tu? Tiok hari ko. Harian ko kini ko kadang manje kambia kini ko kurang jalan ko, sabatang duo batang ado tu mangulai tu, Gang. Itu nyo ko lah ado kini lai. Wah, ado bana proyek di ambo kini tu mah. Yo bana ko. Deh, ndak picayo japuak jo ambo doh. Ado ambo ngicuah. Di ma tu? Palak wak sarang gimbo kini tu ah. Oh, jadi ka digamba? Iyo. Oh, barasiah nyo ko? Tapi ndak japuak sorang doh. Oh, cari kawan ko? Iyo. Ah, jadi ko, ado bana tu mah ko. Masalah e kalau pemuda kini ko, ado bana tu mah banyaknyo nan mangalapo kini. Bisa tu ko. Yang jaleh ko, picayolah ka awak. Bisa tu nyo. Ah, jadi, ambo picayo ka japuak. Ah, jadi, ndak baa tu ko. Bisuak ndak mulai awak garap tu. Jadi? Ah, iyo dah. Ah, ambo tagak lah. Jadi, salamat cilung ko. Makasih ko. Samo-samo. Jadi. Aduh, rasaki. Teleponlah kawan itu dulu. Ah, kau jawab. Ah, dari ko. Ndak usah apo dari ko. Ayo. Basah doa doh. Dia muai keluar angku, ya. Telepon dulu. Ah. Eh, babunyi HP den urang. Sia nelpon urang? Yo, puak urang. Alah deh sini ko. Halo. Yo, yo, puak ko? Oh, lai jo puak ah tu. Ah, bisuak apo muyuang ah? Kama bisuak? Oh, ndak ado doh jo puak. Ado doh ko luang uyuang ah, proyek-proyek mangambah palak. Oh, mangambah palak. Bara banyak ini anggota tu? Iyo, batigo, baampek, buliah banyak ah, jadi bisuak kawan deh. Yo, yo, yo. Ah, yo, ang tunggu deh pagi di Banda Aia Kaciak tu. Ah, yo, nah, tunggu, ah, yo. Ah, bisuak ko pasti ka uyuang ah. Jan nan ragu lo. Oh, aman tu lah jo puak. Yo, yo, jo puak. Jadi jo puak. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam jo puak. Di ma tampek yang manjadi samo japuak tu? Kecek e di banda tu nyo tungguan kecek e ah. Di ma palak e tu? Kok palak e yo ndak lo tahu den tu urang. Iko kito tanyo ajo ka inyo kan. Yo, tunggu langsuang dak? Yo, ma tahuan lah tibo nyo di banda tu. Nah, iyolah. Ah. Ma nyo japuak ko niang? Itulah dang ah, patang di siko kecek inyo tungguan. Ma lai sini ko, eh? Cubo cari lai, Niang. Lah, tu ladang ah. Tu tunggu siko lah, yo. Kito duduak siko lo. Jadi, ma tahu tibo ko, kan? Iyo. Yo, tunggu lah. Agak tinggi lagi bantuak ko mah. Tapi ndak baa doh, talambek saketek nan manganai tu. Kan ado nan malowong aia. Tibolah ado caliak lah nyo kin dulu. Oh, iyolah tibo ka kalanai banyak tu mah. Bialah nyo turuik kin dulu. Den kajuik an. Oi, mak, mak, bukan ega, kajuik an den. Lah, ma tibo? Tamiah ladiang ko malayang tadi tu ah. Ah, jadi yo. Jadi lah ladiang yo. Yang, yang bola diang. Lai ko ibu ah. Oh, barang anggota duo ko aja ye. Duo ni ye. Ah, iyo lah. Lah ndak talek tibonyo lah. Di ma tampek eh? Tampek Yuang. Tuah. Puncak tuah. Mandaki awak ka ateh tu, talok urang. Di pungguang tu tau? Yo. Ah, kiro lai. Ka ma arah jalan kini ko? Arah ai ko Yuang ah. Tunggu yo lah. Manitih banda ko je awak ko ni ah. Oh. Ako urang baa susu pendek ko, lai manang ko? Aman, iko mujua sawang, apo indak? Hah? Yo, baik, yo, kecek ko situbuik, nak pakai tangah tengok deh. Ah, ndak ado pitih bali doh. Sasak di mujo puak. Dulu lah. Lah latiah jalan mah. Ah, kon latih kon salah den nah. Ang turuik lah den. Ko angok lah, lasuih lah, angok kudo ke rumah. Iyo, karajo apo ko, iyo ka punyo iyo, Bang. Iyo, ndak latiah setek. Sajak tadi mah jalannyo je karajonyo tadi punyo. Latih apo angok kudo rumah. Tu jo ndak lo ang palak ko. Ndak karajo namo tu doh. Wak karajo juo jo ka ko, Yuang. Ndak payah wak setek lo. Ko palak yo? Oh, siko nyo ko? Yo. Ha, nan di ma kito mulai ko dulu, Puak? Ha, ko lah rancak lo, Yuang, yang di tinggi ko di gambah lo, ah. Saruan tinggi, yo? Yo, yang randah iyo lo ko. Yang tinggi nan barasiah pulo urang ko, Yuang. Tak usah sakolah. Itu, yo. Lah, ayo sajak lah dulu lah. Ah, balajar lah, lah, lah. Ayo, diam lah, eh. Ah, ko muyuang ah. Ha. Ah, iko ni, iko gambar urang deh. Yo samo je lah awak ingkin ah. Ndak, jan mantah tu lah, eh. Jadi iko ado karajo lah. Ko lah dulu lah. Iyo, nan taba tu kito sosoh samo lo, dek capek sudah ah. Samo eh tu nyo, Yuang. Awak samo karajo eh, nyo. Ang batiko dek alo nyo ah. Ah, den bia ko dari sua lo ah. Iyo, dek capek sudah nan sinan tu lo eh. Abih ko den tolong alo, taruih tigo lo. Lah. Jadilah model tu. Ha. Kalamaan dek je dah ambal. Tuna we, tuna we, apo mancari karajo nyo? Iyo. Tapi nan mambuek awak. Rancak lah duit ko. Bialah gambah lah, gambah lah. Ngan kandah we tu. Karajo mah. Lah sasuai ko mah sudu jo gapuangan. Yo, aden ganda-ganda ko baa doh. Inyo agak tinggi tu baa doh. Masalah inyo aden mambaok. Tu aden juragan, eh. Rabah yo umpuik nyo. Macam tu ko mah. Den asah lamuah ko nyo. Yuang! Yuang! Ah, tu. Maja, maja. Ana maja? Ladiang. Den asah lu deh. Ayo, pilah, pilah. Pilah. Saleh kan paja urang. Mulai karajo bola latihan tu nan ka diasah, eh. Tali di jalan karajo tu indak deh tu. Ko mode awak dipakai rumah. Tuna wak nan bawa kami kan karajo. Itulah, Dang. Iyo. Jam. Ah, tu babu je bantuak yo. Ah, tu urang. Batu nyo. Tah matu nan namuang, tah nan ado nan pandai masak. Ah, ko. Ah, lah ko mah. Cubolah mangambah saketek dulu. Yuang! Yuang! Ah, tu. Den nan sulik ah. Jadi, jadi. Ah, lah. Itulah dang bala. Den caliak gaya, agak ganjia pado nan biaso, Pak, eh. Pakai tin saguang je dibuek, eh, pakai tu boy, indak dibuek urang dibuek, eh. Iyo. Nampak. Saling bakolon tak indak, eh, doh. Itulah, cubo lang tanyo lai lah. Cupuak. Ah, ada. Lai bakolon. Kolon ah, ajo, Den. Bakolon ah. Beko dikit garang-garang ko. Lai bakolon, Den. Mana ada gigi dah, cek, bakolon, Den, dah. Pandai dah, cek, cek, yang dagang tu ko. Iyo. Betul lewat deh. Ya. Ah, tu. Timbo jo puak tu aja. Sabar. Cek capek sudah, eh, kan. Timbo lah, ya, Bal. Yo, kopi tak apa lo, ah. Cupuak. Ah, aduh. Mailah. Wah, sabar, aduh. Kamari caliak lah, Pak. Masih rimbun, ya. Iyo, tantu lah, lo. Lah, kamari lah, caliak dulu, ah. Kompek taba ko, ah. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Tolonglah ko, ah. Yang taba lah, Cun, ah. Paralu turun tangan je, Dan. Yo. Batigo, ah. Capek lah, dia nak capek lah, eh. Oh, jadilah. Ah, pagi lah. Maja lo baliak ambo, ha. Nasah ambo nyo. Yuang! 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 Ah, jo tu. Lah, diam maja lai, Yuang, ah. Mangak aja tadi. Karajo aja lah tu lo. Lah, talok umpuik ah, ka den gunda. Ado asah sabanta lu deh. Hah? Asah aja tadi. Iyo, umpak eh, karobal. Awak bisuak namuah tu, Liang. Jo semua, eh. Itulah, duit sakali sajo den pai je lah. Yo. Banyaklah pancuri tu. Baalah ladiang ko bangana sini. Maja lah ko bangana. Nasah lah baliak ni. Ah, sini ko. Nak, aku umpuik tu, nak barasiah tu. Ha, ko lah untuak rumah, tapi capek maja, eh. Cubolah baliak lu. Yuang! Yuang! Ah, juo tu. And came back, and came back. And came back kalian, apo baco namo ko? Manggambah je lah karajo nah. Wang ndak tahu arati doh. Ado nan babaliak, ado nan babaliak. Yo, arati dah. Banda tantu urang baso Inggirih doh. Dari jauah malawan doang, ado nan ngango. Karajo je lah, karajo je lah. Banyak nah kalakuannyo nampak ko mah. Kembek-kembek kalera, ino ni basuah ka awak. Kok masah mah sajak tadi, mah 10 kali baliak, eh. Nampak nah pancuri ko mah nampak, eh. Ah, tu ngunguik je. Model kuciang pantulang je. Jajan urang baso Inggirih yang rancak awak tu, eh. Timu tu sabuik. Lambak pacaliak den ko. Lapa yo mo. Wah, sini kajang nak litak se. Yuang! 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 Ha, yo tu, kajang maimbau yo tadi tadanga dek den. Wah, lapa yuang. Lapa. Lah lapa lo, eh. Iyo lo, urang. Ai galok-galok. Dek gabak e bantuaknyo ko. Mailah. Adilah. Ari lah satangah ari, baa puya nan lapa puya. Iyo lo manyapuak, iyo takaso yo tadi mah. Iyo, ado urang bapitih. Pitih ndak ado lo sudah. Aden tu lah yuang ah. Aden pitih dah sabana ado, tapi uncang den tingga rumah. Ndak ado tabok den doh. Ah, cubolah tanyo si Bal, si Wan ko dulu lah, ha. Bal, Bal, mi lah lu. Ah. Siko lu. Yuang, yuang. Oh, ya, saya mamilang dulu lah. Mi, mi lah. Jan karajo makan do. Ah, ang ndak ado bapitih do, ndak? Ado pitih, ado, ado, ah, ndak ado doh. Ang pai ka nasi tu deh. Oh, ang sabuik namo den Jupuak deh. Ang mintak nasi bampek. Dia tahu ke tu? Tahu, ang juo sabuik Jupuak, Jupuak tukang baruak. Deh. Deh. Ah, lah. Tukang baruak. Ah, pai ilang, pai kalua. Masa gang duo? Abah duo nak bae lah, den tunggu lua tu ah. Lah. Ah. Manyo ko Jupuak lambek na tibo ya? Alun tibo lai, Yuang. Alun jo lai ya? Tadi ko lah ndak lanteh ngan Yuang. Lah jo galang-galang ko lah. Pado bacakak jo galang-galang ado Yuang. Amuah ado bacakak jo urang, Yuang. Nah, itulah. Ya, kabua macam ni, Yuang, ah. Jupuak. Oh. Makasih ya. Karajo lah sabarang urang tu ka mati tu, tu, eh. Hah? Makasih ya. Eh, lah, makan lah, lah. Ha. Ni, Bal. Iyo, di, Bal. Ka. Iyo, ka. Ha. Ah, tibo nasi dah, makan lah. Ayo, makan. Tu lah, yo. Iyo. Awak makan ni, wah. Iyo. Bapawik dah tu. Apo iyo, Cik? Ha? Makan. Deh. Ang sambang ado mambiaknyo lah. Tu piliah dulu dah, korang. Pergi dah, Cik, lah. Aduh, paling weh. Ha, apa? Korang ah? Iyo. Tibo ka makan kancang. Iyo. Karajo sabarang. Yang mangecek yang lah, makan lah lu. Iyo. Tibo ka makan kancang lo tu. Makan lah lu, nak litak pun yang mangecek muncuang tu. Ang cuci tangan makan tu. Ang suruh eh doh. Caciang puyang. Lamak makan juo. Ah, jan lupo doa, lupo. Yo alah badoa ni, Yuang. Badoa, doa, Yuang. Ah, ko samba setek bana lagi hanyo. Cipilik bana ko makan. Hah? Ma samba urang? Hah? Ma samba den ko? Tahu, Pak. Kalega ko. Ah, arang. Tu samba. Tidak. Samba ni betul, ya. Dia je mangaluak tu. Gaku ina awak kecek urang bako. Ambiak. Tu nak basamba lo nah ado makannyo. Gaku ina jokuak ampak dan. Nasi jo santan lo tu mo. Jan manggaluak. Elok ang ado lo. Mok darahnyo lah tu lo. Hah? Panjang tu saya. Karajo lai. Baik, Puak. Baik, urang karajo lai. Yo. Hah, bara? Takantuik mangai Puak namo ko? Sakik. Di ma WC siko? WC yo nak tantu nan jo Puak mangganda jo tamisang tu lah, ha. Lah, den cari lu deh. Kalu tu. Eh, pipi lah tu. Jan suah karajo lu, ah. Yo. Yo. Ah, jual lah, Bang. Ah. Malah jang tadi, Bang. Ah, siko aman untuak manganda mah. Sakik bana puik di langkah, nah, tamakan tabanyak, makan tabanyak. Ah, siko lah, aman. Oi, kareh lai. Aia nan ado dah lah kanai ambiak ko. Ko bantuak nan aman tu kan ya. Alun juo tibo jo puak tadi lai, Bal. Alun nampak batang iduang ya. Nyo kecek tadi mangganda ka batang pisang santa je nyo. Dikicuah ndak? Antah, itulah nan gaguah karen rang ah. Bahas ni, Wan. Tah. Sanang puik sia. Kuok bawak dek, Pak. Mantuak je lo ko mah. Lai karajo nyo tu mah. Bialah lu, aden cari lah tampek lalok lu, yo barek tu sia. Ambiak daun pisang lah dulu. Daun pisang ko lah kan dia, pisang tu rumah. Ngadang. Ah, siko lah ado nan mau mangawok dulu nyo. Rambah musti. Lah, Om. Baru nak ukuran lalok ngenek nyo. Ha, sanang elok. Barasiah. Tak topi ko malu. Makan tu. Ah, tu barasiah. Ah, nyamuak. Iyo, nampak ko doh, nampunta kini. Kareh. La ilallah, nyamuak lai nak iyo nampak ko doh. Tutuik nah lai ah. Kama lah jo puak tadi, Kebal? Antahlah. Alah sajam lah sajak tadi, ya. Lah mingkek-ingkek kalakuan nampak den ko, model ko caro, eh. Nak baliak, ya? Iyo, nak baliak je dah. Kawan caliak banyak, Wan. Adih lah, duit lah. Eh, cubo lah caliak dulu lah. Kalua. Ha. Ko lagi lah ampia lo, anu, ah. Yo, duit lah. Ha, terminal lo. Oh, duit lo. Den, ah, dah. Yo. Den, cubo dulu, ah. Yo. Kama lah jupuak weh. Kecek manganda tadi rang. Sabanta lah kecek tadinyo. Lah sajam ah, kama lah ka ditunggu ko. Ma ka dicari ko. Palak sakadang antah ah. Ayo lah. Ma cari ko. Topi ko. Caliak sinan nyo rang. Siko wabah kiro ya. Awas jo kuat, sampai kawan den siko kiro ya. Ya. Niang, Niang. Bawan. Lah sobok jo puak tu. Alah, ayo bagaluang dumpunan tu ah. Di ma bagaluang barang tu? Dumpunan tu ah. Iyo, ampun den mancaliak inyo ko. Ah, tuik lah. Yo. Ingkek-ingkek parangai jak tadi. Ado pulo tadi sulah aja. Parangai tu, dikadua anak. Di ma, Wan? Nonton. Nonton ah, luar ya, tu, tu. Ma, sini, tu, tu. Oh iyo, lamak eh. Onde. Wan, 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 siko lu. Aduh. Di palapah mangga lah. Oh, karajoan barang tu. Karajoan, eh. Mangga apa, mangga? Aku, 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 aku. Ah, ambiak lah. Tampaknyo kan enak. Iyo. Nah, dah. Wan, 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 Wan. Ah. Kecil kayu bola. Tadi den di karajoan ini, dah lah, copot karajoan lah. Siko molah angku babukan ya. Ayo, Bang. Tanang lu siko ya. Ngantuak tadi, Yuang. Alah siap karajo.